Nii nagu mujalgi, on Hiiumaal katku ja sõdade eest peitutud raskelt ligipääsetavatesse kohtadesse. Pelgupaiku on Eestis uuritud vähe. Mudakülas asuval Saunaseljamäel toimetasid arheoloogid 2014. aastal. Saunaseljamäe kohta on räägitud, et siia viis palktee, siia maeti surnuid ning nimi pärineb saunakoobastest, kus end peideti. 1923. aastal nägi arheoloog Erik Laid siin kahe metsheinaküüniga pikliku saarpelgupaika, mis asus keset vesist heinamaad. Vesine on siin jätkuvalt, kuid heinamaast ja küünidest on jagu saanud mets. Näha on vundamendid ja kaevuase ning üksikud lohud. Kultuurkiht on söestunud ja õhuke ning leide vähe. Lühiajalise kasutamise tõttu on see pelgupaikadele omane. Luid ega koopaid ei avastatud. 19. sajandil on siit siiski leitud katla ja katlaketi jäänuseid. Koobassaunade asemel on kruusaseljandikul ilmselt olnud osaliselt maasse süvendatud ajutised onnid, poolkoopad. Kui peidus olijad kedagi ka matma pidid, siis ilmselt ajutisest elu- ja veevõtu paigast eemale. Lisaks Saunaseljamäele on Hiiumaal muistisena kaitse all Tubala pelgupaik, kuigi neid on ajalooliselt teada rohkem.